Long live, long live! Long live, long live! Rajya Prashasan hai hai! Hai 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 hai! Rajya Prashasan hai hai! Hai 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 hai! BJP government hai hai! Hai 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 hai! BJP government hai hai! Hai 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 hai! 184 joni rajani mukumu hukumu no mwthang mana rwnai! Mana rwnai, mana rwnai! 184 joni rajani mukumu hukumu no mwthang mana rwnai! Mana rwnai, mana rwnai! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Rajani mukumu hukumu no swkmai manglak! Manglak, manglak! Rajani mukumu hukumu no swkmai manglak! Manglak, manglak! Chini 184 joni rajani mukumu hukumu no swkmai manglak! Manglak, manglak! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Dati dati arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Chini mukumu hukumu Nirmohol no sokchanai rokno dati dati arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Rajya Sarkar hai hai! Hai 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 hai! Rajya Sarkar hai hai! Hai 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 hai! Rajya Prashasan hai hai! Hai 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 hai! Rajya Prashasan hai hai! Hai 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 hai! Nirmohol sokchanai rokno dati dati arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Nirmohol sokchanai rokno dati dati arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Maharaja Bir Bikram Manikya bai tangjak Nirmohol dati dati sokchanai rokno arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Chini berai kiri Nirmohol no sokchanai rokno dati dati arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Chini raja bai tangjak Nirmohol no sokchanai rokno dati dati arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Nirmohol sokchanai rokno dati dati. Maharajar Pradyot Kishore bisingtwi Tiprasarokno mwthangnai! Mwthangnai, mwthangnai! Maharaj Pradyot Kishore bisingtwi Tiprasarokno mwthangnai! Mwthangnai, mwthangnai! 184 joni rajani mukumu hukumu Maharaj Pradyot Kishore mwthangnai narwknai! Narwknai, narwknai! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! Nirmohol sokchamano dati dati dusino arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Nirmohol soknairokno dati dati romwi arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Nirmohol soknairokno dati dati romwi saja ma rinai! Ma rinai, ma rinai! Hai choba cholinai! Cholinai, cholinai! 184 joni rajani mukumu hukumu no mwthang ma narwknai! Ma narwknai, ma narwknai! Ma khainai, ma khainai! Nirmohol soknairokno rajya sarkar taratari arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Nirmohol soknairokno rajya sarkar taratari naitugwi arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Nirmohol soknairokno taratari rajya sarkar naitugwi arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Arrest khaikhe chini choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Rajya sarkar naitugwi abono arrest khaikhe chini choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Rajya sarkar taratari o samungno yapri tonwi chini choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Borok joto haino achugwi tongwlak! Tongwlak, tongwlak! Rajani bongsodhorrok haino achugwi tongwlak! Tongwlak, tongwlak! Maharajani birindiya rok haino achugwi tongwlak! Tongwlak, tongwlak! Rajya sarkar hai hai! Hai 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 hai! Tini tamni bagwi Khumulwng amchaio rally khlaijagwi tong? Hambai chini media, electronic media channel rokno. Chwng tini oro Nobomini sal, Osa mwtaini Nobomini salo chwng tini oro Dukmali hatio kaisa protest rally ma khaikha. Tamni bagwi o protest wngkha belai khe kha nangjaknai kok, kha sajaknai kok, chini je Tiprasani mukumu hukumu je Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur bai tangjak 1930 salo tangwi 1938 salo already abo complete khlaimani naithok khlai aro kwbangma rajyoni borok to aro berainani nainani bagwi to thangono, rajyoni bade bo phatar desh ni kwbangma borok bo phai aro naiphaiwi obo kaisa chini tourism place wng tongmani. Boni bagwi heritage kaisa chini rajani tong tongmani. Phiya ba abono Abono sokomorna bagwi, abono dongso khainani bagwi samung sitra tangnairok. Abono chwng khnakha, norokni media ni bisingtwi chwng miyao nukha, aro nakhe aroni doga gate tongmarokno jotono sokha. Aboni bagwi sokmani pore chwng chini tini chwng nukha, YTF rokni bisingtwi aro thangwi visit khaimani. Tangwi ang o kok sanai mata hai je, tangwi oro YTF simi wngnai, tangwi oro Tipra Motha simi wngnai. Jara Tripura tabukbo kwbangma rajnitik dolni, BJP ni, CPM ni, Tipra Motha ni, tei kwbangma IPFT ni rokbo chwng oro leader rok tong nukma. Tabuk sak jora kunu dol, kunu rajnitik songothon, hai khe kunu dol abono kunu thaisa phano protest khlaiya. Boni bagwi rajya sorkarni umswkni daityo kotor tongna nangmani je obo hai kaisa tourism no nwng rokha khainani bagwi nini oroni chini rajyoni chini tourism minister bobo kok thaisa phano saya. Boni bisingtwi chwng sanani nangmani boni hoito bo sajakya, mukhyamantri no hoito bo, mukhyamantri hoito bo kunu kisu kok saya. Tangwi hwnkhe obo kaisa rajani sritini bagwi da, rajani swnamjak, abono sokomornani boni chokranto tongwi da, abono kok saya, chwngbo saimaya. Boni bagwino chwng Tiprasarok obono twi belai khe kha sao, belai khe aboni bagwi dukhu nango je chini 184 jona rajani mukumu hukumu tangjak kwbangma thaino nosto khlaiwi sokomorna nai tongmani chwng aboni bagwi dukhu nango. Boni bagwi tini haino hai je chini Nirmohol hai jagano sogwi aro ses khaina naimani tobo phano abo khamchugwi thai chini kwpal kotor, kwpal kaham. Aboni bagwi chini abo khamchugwi thangya phano chwng tabuk abono tabuk sak jora je soknai rokno, abo sokna ta haino thangwi sogwi maya, khapro himwi bike bai gari bai thangwi sogwi maya, abo noka bai thangwi se a jaga thangwi ma sogwi hwnkhe onek kisu somoi nango. Abo to aswk kolokma twino noka kai thana hwnkhe onek kisu chini somoi nangmani. Phiyaba o jagao tabuk sak jora khoroksa dusi bo romjakya, khoroksa o borokno phonano khaikha hinwi bo saimani chini to khaijakya hwnkhe tangwi abo rajya sorkarni har tong. Tamoni bagwi rajya sorkarni har tong? Tamo nini bukhuk kwrwi da, nwng sana rwngya da? Oboni bagwi chwng abono jara dusi khainai rokno, jara soknai rokno dati dati khlai police ni madhyome rutugwi borokno dati dati arrest bai sasti ma rwnai, obo chini main demand. Jodi bono sasti riya, bono romya, boni kunu kok sajakya hwnkhe Tiprasarok, Tiprasarok haino achugwi tongna. Kwbangma chini Tiprasarok chwng tak sana muchungo tangwi tini oro Tipra Motha simi khainai. Tipra Mothani bagwi bo jara chini rajnitik dol khai phano Tripura hok kwbangma chini sikhito level ni borok, civil society hai khe chini kwbangma NGO khai tongnai rok borokni hoiti bo obono to chwng rajniti o twlangya phano karon kaisa chini rajani sri siti ni jeta tong tongmani obono to nwng andolon khainai. Kebo khailiya, saimaya, puja ni bagwi da khaiya, phiyaba chwng tini omo hai Nobomi salo phano chwng oro duk mali hoto kha samani, aboni bagwi kosto manmani, obo hai place no kaisa nosto khainai mani, aboni bagwi chwng tamo rally. Acha sir, o boni bagwi no kok nang sao. Jodi chini le tamba, chwng hwnkhe demand khainai, romnai chwngya chini sago phan kwrwi romnani. Rajya sorkar ni yakgo chwng romjaknai phan. Borok jodi romliya, romliya Tiprasa rok achugwi tongya. O Tiprasa tabukni Tiprasa agini Tiprasa ya. Tabukni Tiprasa oboni bagwi jodi wngya hwnkhe chwng main road o ma ongkhornai. Main road o ongkhorwi main road block ma khainai. Oboni bagwi chwng puja laimani pore tamo khainai chini Maharaj tabuk jora kok sayakho. Rajya sorkar tamo khai tabuk kok sayakho. Tourism minister tamo sa abo tabuk saimiyakho. Phiyaba kunu kisu khlaijakya hwnkhe Tiprasa rok haino achuk tongla. Tiprasa rok aboni kora podokhep nanai. Omo hai kheno tai koita swkama sinai, koita sokomoi chwng o khaisinai. Chwng aboni bagwi andolon khlaimani bisingtwi chwng omo haino podokhep nawi chini ekmatro Tipra Mothani Supremo Maharaj Pradyot Kishore bai kok salainai, kok salaiwi oboni bagwi chwng tamo khainai. Tai tini khana Dosomi, Dosomi ni pore no chwng koi din chwng obono protest ni bagwi hai khe borokno arrest khainani bagwi tam khaimanai abo chwng sai. Hambai sir. Khaijagwi tongmani no obo sudu Nirmohol no simi da satokjagwi tongkha naki kunu ekta dopha no ba kunu ekta history no? Obo to tini Nirmohol sokjakha, obo simi bai paiya. Nirmohol sokjakmani pore bo oro nukha chwng thanai kisudin swkang je tini tabuk agini chini aroni je Matabari Udaipur ni o jaga o India ni Prime Minister phai aro phita rwi abono taisa jeta kwtal khlai mondir tangmano inauguration khlai khlai chwng nukha. Aboni bagwi bo chwng aro je Raj poribar ni hai khe chini Maharani tabuk bo chini ego tongkho che Bibi Kumari Devi Rajmata tabuk bo tongkho. Hai khe Maharaj Pradyut Kishore bo tongkho. Hai khe bini bongso boli tabuk bo je kwthang tongnai rok borok no oboisoi borok ah jaga khobor rwna nangmani. Phiya bo obono kaisa obono je rajyo o Tiprasa rok to tong kwrwi, obo jara je phatarni phainai rok borok simi no sinijagwi, Bharat ni Pradhan Mantri bai oro Tiprasa ni kunu chino phunukna naiya, obono kaisa lokhon ni bagwi, oboni bagwi no sudu obo simi wnglak tai bibinno tong tongmani chwng nukha. Age chini tabuk je BM hospital tongmani tamo, age tabo Victoria Memorial chini obo jetha tongmani, abono tamo khaikha, abono tamo Indira Gandhi Memorial khaikha, Astabal no tamo khaikha, Swami Vivekananda Moidan khaikha, hai khe obo hai khe kwbangma chini rajani jetha tong tongmano abono nosto khaina swkmano obono chal. Tabo oro sogwi swkmai khibi rwkha hwnkhe obo bo hai khe khoroksa swk o Bangladesh ni phainai rok bumung bumung rwi rwnai hai khe agi o je India o Maharaja tongphuru India ni hai khe phatar hani kunu wanjwi dophani borok phai aphuru Maharaja bai samung khainai boni bumung rwi rwnai. Obono kaisa chokranto. Oboni bagwino chwng sao, omo hai jodi wngmang wngmang wngwi tongkha hwnkhe, chwng tai kebo khasi, mane chwng tai o swngcharo tongnani bo bahai khe chini o Tiprasani chinno, chini to, chinno khlai, chinno narwknani moto tei mungsa phano tonglak. Boni bagwi joto Tiprasa, tabuk chwng BJP o bo Tiprasa MLA rok tongo, CPM o bo tongo, IPF tongo, hai khe kwbangma sudu rajniti khainai simi tangwi, jara chini Tripura, jara Tiprasa rok sikhito mohol ni kwbangma NGO khainai, hai khe kwbangma chini dophani bagwi samung khainai rok tongo. Borok bo tongma andolon civil society ni khlai man bole, tangwi obo Tipra Motha simi ma khainai ba, chwng jara rajniti khainai chwng simi khlai tongnai, baki khe thwi tongnai, abo tongwi maya bole. Boni bagwi no rajyoni mukumu hukumu no mwthangwi narwknani hwnkhe rajyoni jara sinai nuknai sikhito hai borok rok, borok jotono o jaga o bachai phai omo hai protest khai nang. Boni bagwi tini kok rwo, obo bo jodi kono kisu jodi arrest khaijaya hwnkhe chwng oboni bagwi kotor andolon chwng hai khe dorkar nangkhe Maharaj bai kok sawi tamo khainai, tamo podokhep nanai, chini Tipra Mothani Supremo tongo, bo bai kok samani pore asa chwng obo kok de, phiya ba omo hai norom khe yaglak, arrest jodi khaiya hwnkhe, dusino jodi chini ta khai romya hwnkhe. Hambai sir.